Felly, croeso i Dr Alex Lovell. So mae Alex yn ddarlithydd yn Prifysgol Abertawe, yn adran y Gymraeg yn Abertawe. Ac os dwi'n iawn, i brif maes ymchwil o ydy i wneud efo Caffael a Pholisïau Iaith, Cymraeg ail iaith, a dwyieithrwydd ag ati. Ac mae o chwarae teg wedi cytuno i roi sesiwn i ni heddiw ar ramadeg lle, achos pan nathon ni ofyn am adborth llynedd, un o'r adborth gath ni o gawn ni sesiwn ar ramadeg. Felly dyma ni'n atab y galw gobeithio, ac o ran eich papurau 3 chi o ran defnyddio iaith chi. Felly, dwi'n mynd i basio drosodd at Alex, a diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti, Fion, am y gyflwyniad bach. A diolch yn fawr iawn i bawb mas yna. Fel oedd Fion yn gweud, fi'n ffili gweld wyddebau pawb yma, ond fi'n gweld y restr o enwau a gweld bod, wel, yn syni braidd bod cymaint o bobl yn ymuno ni y pnawn yma, ond mae hwnna'n arwydd da i fi. Felly diolch yn fawr iawn i chi yn gyda am ymuno. Sym eisiau i fi gyflwyno yn hynna, ac os mae Fion yn garedig iawn wedi gwneud hynny yn barod. Ond croeso mawr iawn i chi i'r sesiwn yma. Sesiwn ymarferol fydd hon yn gobeithio, dyna ngobaith i yn sicr. Ag wastad yn braf clywed, wrth wrando ar yr adborth oedd Fion yn y grybwyll yn fyna, bod eisiau sesiwn a ramadeg. Nawr, o'n i ddim faint ohonych chi sy'n mwynhau gramadeg. Dwi'n falle'n person diflas am licio gramadeg, dwi'n gwybod, ond gobeithio bod ambell un ohonych chi yn mwynhau gramadeg, ac os na, gobeithio na i lwyddo i dadbwyllo chi pam bod yn bwysig i ni gwella ein sgiliau proffesiynol, ein gloywi yn gramadeg ni yn y Gymraeg. Felly, nod yr sesiwn yma, pnawn yma, fe fyddwn ni'n ystyried yn gyntaf pam mae Cymraeg safonol neu Cymraeg proffesiynol yn bwysig. Hynny yw, pam bod yr athrawon yn yr ysgol yn mynnu mod i'n dysgu gramadeg ac yn drilio ac yn ymarfer ac yn y blaen. Newn ni drafod hynny yn gyntaf fel sylfaen i'r sesiwn yma. Wedyn, newn ni edrych ar ambell i derm gramadegol sy'n bwysig i'w cofio ar gyfer ar arholiad yn yr haf. Hynny yw y papur soniodd Fion amdano fe. Wedyn, gewn ni gyfle i gwblhau rhai ymarferion ieithyddol, rhai tebyg i'r reini sydd ar y papur adran A, y papur arholiad, hynny yw uned 3 defnyddio'r iaith. So gobeithio gewch chi cyfle i gwblhau ambell un o'r ymarferion hynny. A wedyn i gloi y sesiwn, na i cyfeirio chi at ambell adnodd pellach i helpu chi gyda adolygu gramadeg yn eich amser eich hunain, a dyna ni te. So, fel dwedais i, fe fyddwn ni'n dechrau gyda y pam. Pam bod ni'n neud y sesiwn yma? Pam bod gramadeg yn bwysig? Pam mae Cymraeg safonol yn bwysig? Mae'n gwestiwn teg, ydy, mae'n gwestiwn teg. Ond beth hoffwn i ni wneud yn gyntaf yw ystyried y brawddegau yma. Okay? Iawn, so yn gyntaf, sa'n gwybod. Dwn i yn. Os ych chi'n nanu o'r gogledd, dwn i yn. Ond sa'n gwybod, wedyn ni yn y de. Beth am y patrymau yma? Dydw i ddim yn gwybod. O'n i ddim. A beth am y patrymau ola yma? Nid wyf yn gwybod. Ni o'n i. Y cwestiwn sydd gyda fi i ddechrau te yw, llwch chi ddychmygu eich hun yn ddefnyddio un o'r patrymau yma, falle pob un o'r patrymau yma, ac ym mha cyd-destynau, gyda phwy byddwch chi'n defnyddio patrymau yma. Croeso i chi rannu yn y teclyn chat yna. Mae adl i chi wneud hynny jyst am cwpl o eiliadau. Os unrhyw patrymau yna sy'n gyfarwydd i chi, croeso chi rannu yn y chat. Pwy sy'n eisiau bod yn ddewr i fod y cyntaf i wneud? A pryd fyddwch chi'n defnyddio patrymau? Dyna'r cwestiwn. Hynny yw, ydy'r patrymau yma yn ffurfiol, yn anffurfiol? Llwch chi ddychmygu eich hunan yn defnyddio patrymau yma yn yr ysgol, gyda'r athrawon? Falle gytre, gyda mam a dad, neu y teulu? Ar y stryd?
ble fyddwch chi'n gweld, ch'mod, y math yma o iaith yn cael ei defnyddio? Pawb yn ynod o swyl. Falle bo' chi wedi cael hen ddigon o wersi am ddiwrnod, a chware teg i chi am droi mewn. Hanner wedi 4 y prynawn. Oce, wel, tra bo' chi'n meddwl, dwi'n licio ystyried y patrymau yma fel petawn nhw ar ryw fath o continuum. Hynny yw, os dechreuwn ni ar un begwn, sef yr anffurfiol, y llafar, wel, llwn ni ystyried y patrymau cynta fel bod yn weddol anffurfiol. Hynny yw patrymau ni'n defnyddio ar y stryd, rhywbeth byddwch chi'n gweud gyda'ch ffrindiau. Ond efalle bod y patrymau, yr ail set o patrymau, ychydig bach mwy ffurfiol, falle fyddwch chi'n defnyddio nhw wrth ysgrifennu mewn gwaith yn yr ysgol? O'n i ddim i ddefnyddio'r patrwm yna. A beth am y trydydd set yma? Nid wyf yn gwybod. Odych chi'n gyfarwydd y patrymau yma? Odych chi'n defnyddio nhw? Falle? Wel, sut byddwn ni'n disgrifio hyn yw rhyw fath o continuum fel dywedwn ni yndyfe, a bod ni'n defnyddio patrymau dibynnu ar y cyd-destun. Nawr, mae pob un o'r patrymau yma yn gwneud yr un maen nhw'n gwneud yr un job, maen nhw'n cyfleu yr un ystyr. Ond byddwn ni'n defnyddio pob un ohonyn nhw mewn cyd-destynau gwahanol. Yndyfe, byddwn ni ddim yn defnyddio nid wyf yn gwybod wrth siarad am y pêl-drod dros y penwythnos siwr iawn dydi. Okay? So mae e'n fater o nabod y cyd-destun, nabod y person ych chi'n siarad gyda nhw, pa lefel o ffurfioldeb, cywirdeb mae'r sefyllfa yn ei mynnu. A mae hynny'n bwysig i'w gofio, yndyfe. So pan mae pobl yn dweud bod gramadeg yn bwysig, odi, mae e yn bwysig, a mae bod yn gramadegol gywir yn bwysig, achos mae'n dacteg byw. Tacteg byw yw Cymraeg safonol, Cymraeg proffesiynol. A fel mae Bob Morris Jones yn ei nodi, mae rhaid i ni derbyn hyn. Derbyn bod cywirdeb yn helpu ni ddod ymlaen yn y byd. Does neb yn licio'r ffaith, ond dyna yw'r ffaith amdani. A mae dysgu a glwywi y sgiliau yma, glwywi gramadeg, yn helpu chi dod ymlaen yn y byd, yn y gymdeithas Cymraeg, ac i sicrhau swyddi yn y gweithle gynyddol ddwyieithog. Wedi'r cwbl, dim ond y sawl sy'n medru llafaru ac ysgrifennu Cymraeg safonol all fod yn ddarlledwr parchus gyda'r BBC. Yndyfe? A beth am y byd cyfieithu, y maes cyfieithu? Wel, dim ond os oes gyda chi medru, gallu i ysgrifennu Cymraeg safonol a siarad yn safonol, dyna'r unig ffordd o fod yn gyfieithydd proffesiynol. Mae'n bwysig i gloywi iaith, wrth gwrs. A fi'n gweld bod rhywun wedi rannu yn y chat. Ie, da iawn. Gytuno. Odyn, mae rai yn fwy ffurfiol ei gilydd. Sgwrs llafar am rai yn mwy anffurfiol hefyd eithaf tafodieithol. Odi, tafodiaeth yn rhywbeth i ystyried. Dyw tafodiaeth ddim o reidrwydd yn anghywir, mae'n rhoi lliw i'r iaith yn dywi. Ond mae'n rai cyd-destynau fel y byd proffesiynol, fel y byd gwaith, lle mae emynnu safon yn dyfe, a dyna pam bod yn bwysig i ni wneud sesiynau fel hyn. Acos mae yna disgwyl, ond ys mae yna disgwyl rhyw lefel o safon, safon uchel fel arfer o Gymraeg erbyn hyn yn y gweithle proffesiynol. So dyna pam, dyna'r cyd-destun, dyna pam bod chi yma gobeithio, neu bod chi yn mwynhau gramadeg fel dyna. So nawr bod ni'n gwybod pam bod ni yma, beth am ni edrych ar rai o'r prif dermau dylech chi cofio nhw ar gyfer yr arholiad. Mae'n hawdd ch'mod, i ni y darlithwyr, yr athrawon, cymryd yn ganiataol bod dysgwyr yn gwybod y geiriau yma, gwybod beth maen nhw'n neud, beth yw jobs nhw. So, ond jyst rhag ofon, ewn ni trwyddo nhw a ni'n siŵr bod pawb yn gwybod beth yw jobs pob un o'r rhain. Newn ni ddechrau gyda ansoddeiriau. Beth yw ansoddair? Nhw'n ddigon hyderus i rannu yn y chat beth yw ansoddair, neu efallai rannu enghraifft o ansoddair, o bosib? Gael ei gip ar y chat i weld. Sy'n nhw'n fodlon rhannu. Ansoddair. Hynny yw gair sy'n sôn am ansawdd, yndyfe? I roi cliw bach i chi.
da iawn Gwenno, fi'n gweld, a Katie hefyd. Gwych. Ansoddair, hynny yw gair disgrifio. Gair sy'n disgrifio. Gwych. Diolch. Fi'n gweld bod ambell un arall wedi cyfrannu hefyd. Da iawn. Gwych. Gair sy'n disgrifio, fel arfer, gair sy'n disgrifio enw. A dyma enghraifft i chi ar y sleidiau. Gwyn y gwel y frân ei lliw. Falle bod chi'n gyfarwydd ar idiom hyfryd yma, ond gwyn, lliw, esbonio, disgrifio lliw y cyw yn dyfe yn yr acos yma. Da iawn. Beth am arddodiad? Beth yw job? Beth yw swyddogaeth arddodiad? Hynny yw preposition yn Saesneg. Beth yw arddodiad? Unrhyw'n yn gwybod? A da iawn chi os ydych chi yn gwybod. A byddwn ni'n falch o eich cael chi yn y wers nesaf gyda blwyddyn 1 jyst i roi gwers bach iddyn nhw. Ond nhw wedi anghofio beth oedd arddodiad yn y wers diwrnod o'r blaen. Da iawn chi chi. Odi, mae'n disgrifio, mae'n dweud mwy am y bythyrnas rhwng rhywbeth a rhywbeth arall yn sicr. Odi, gwych. So dyma enghraifft. Credaf ynddo, neu credaf ynddo fe. So y math o yn sydd gyda ni yn fan hyn, nid yr yn treithiadol, hynny yw yn braf, yn hapus, ond yr yn sy'n disgrifio bod rhywbeth mewn rhywle arall. So yn rhywun neu yn rhywle. So ynddo fe yn yr acos yma. Da iawn. Gwych. A cofiwch, mae yna amryw o arddodiad yn y Gymraeg. Enghreifftiau fel heb, o, wrth, dros, ac yn y blaen ac yn y blaen. A sylwch hefyd bod nifer ohonyn nhw yn sbardino treiglad meddal. Beth am berfau a berfenwau? A cwestiwn ychwanegol a brownie points os gellwch chi esbonio beth yw'r gwahaniaeth rhwng berf a berfenw. Neu os gellwch chi cynnig enghreifftiau o ferf a berfenw. Cawn ni weld. Yr unig beth gyda y teclyn chat yma. Mae rhaid aros. Fi'n aros. Dwi ar dan wybod eich atebion. Unrhyw'n yn gwybod. Gallu cynnig enghreifftiau falle o ferfau neu berfenwau. Na? Falle bod. Mae rai yn cyrraedd nawr. Rhedais, berfenw, rhedig, da iawn. Gwych. Digwydd cynnig yr un ferf, yr un berfenw. Da iawn. So, y ffordd rydw i'n esbonio i'r myfyrwyr fel arfer yw berfenw, fel mae'r cliw wrth gwrs yn yr enw yn dyfe. Berf, enw, enw y ferf. So dyna'r gair rydych chi'n chwilio amdano fe yn y geiriadur wrth gwrs yn dyfe. Rhedeg, mynd, chwilio ac yn y blaen. Ond mae'r ferf yn dweud mwy na jyst beth yw enw y ferf. Mae'n dweud pryd fel arfer, yn dyfe? Amser gorffennol, amser dyfodol ac yn y blaen. A fel arfer hefyd pwy, ond wrth gwrs dim bob tro. So rhedais, rhedwyd, fel mae'r enghreifftiau yn y chat yn ddangos. Da iawn. A dyma dwy enghraifft arall hefyd. So caiff yn gweithio fel berf, ond trafod neu ei drafod gyda threiglad yma yn berfenw. Da iawn. Cysyllteirie, wel, fi'n siŵr bydd pawb yn gwybod beth yw cysylltair, acos mae yna cliw bach yn yr enw, mae'n cysylltu geiriau eraill, yn dyfe. So, hoffet ti hwn neu hon. Hoffet ti hwn a hon. So, a neu ac, ond, neu, maen nhw i gyd yn helpu ni deall y bythyrnas rhwng dau air gwahanol. Un arall mi eisiau ni ystyried hefyd yw enwau. Enwau, wrth gwrs mae yna amryw o bosibiliadau gyda enwau, enwau priod, enwau llefydd, sawl posib yn dyse. Ond boneddigyddion a boneddigesau yw'r enghraifft sydd gyda fi yn fan hyn. Os gyda chi enghreifftiau eraill o o enwau, dim ots beth yw'r enw. Falle enw unigol neu enw lluosog o bosib.
Cymryd y cogs yn troi tra mae pawb yn meddwl. Popeth yn iawn. Falle newch chi rannu ambell i enghraifft yn y eiliadau nesaf. Okay? Newn ni symud ymlaen te i ragenwau. Ac eto mae yna cliw bach yn y term yn does e. Rhag yn dod o flaen, enw, wrth gwrs nawn, enw yn tyfe. So dim bob tro, ond fel arfer, yn enwedig y ragenwau dibynnol blaen, yn dod o flaen enw. So enghraifft sydd gyda fi yn fan hyn, dyma fy nhref enegydol. Enegydol meddwl fi. So fy nhref, fy nheulu, ei deulu, ei theulu. So ragenw yn dod o flaen enw yn dyfe. Okay? So mae'n bwysig bod ni'n cofio'r termau yma. Pam? Achos pan ni'n edrych ar brawddegau, fel y byddwch chi'n gwneud yn yr arholiad, mi eisiau rannu'r frawddeg yn ôl i priod rannau, yn dyfe. Right, dyna ferf, dyna'r enw. Ac wrth i ni ddod i ddeall y termau yma, a swyddogaeth, jobs bach y geiriau yma, ni'n deall sut mae dadansoddi brawddegau, a sut mae dadansoddi iaith yn well. Okay. Dyna digon o'n llais i am funud. Beth dwi am i chi wneud nawr, fel ymarfer cyntaf, yw darllen y darn byr sydd gyda fi ar dde y sgrin yma. Chwiliwch am enghreifftiau o'r canlynol. Okay? So berf, unrhyw ferfau, beth am enwau benywaidd unigol. Arddodiad, os na ambell i arddodiad yn y darn. Rhagenw dibynnol blaen, fel fy neulu, ac yn y blaen. Ac os yna unrhyw idiomau i'w cael yn y darn byr yma. Okay? So beth fi'n awgrymu yw bod chi'n ysgrifennu hyn lawr ar bapur neu ar y ffôn neu pa bynnag ffordd sy'n fwy o hwylus i chi. Neu jyst rhoi 2 funud i chi wneud hynny, a wedyn croeso chi rannu yn y chat hefyd wrth gwrs os hoffwch chi, a wedyn ewn ni trwy'r yr atebion. Okay? Iawn te. Peidiwch o phoeni os nad ydych chi wedi gorffen, popeth yn iawn. Cys dylwn ni fynd trwy'r atebion yn dyfe gyda'n gilydd. So tybed os ydych chi wedi llwyddo i ffindo pob un o y rai yma te. So newn ni ddechrau gyda berf. Unrhyw un eisiau rhannu'r berfau ma nhw wedi ffindio yn y darn? Eto croeso chi postio nhw yn y chat. Unrhyw ferfau yn y darn yma. Na, sneb yn ddigon dewr. Os, mae Bethan yn, da iawn, gwych. Ia, odi, mae Gwenewch yn enghraifft, da iawn, diolch yn fawr i chi. Mae Gwenewch yn enghraifft o ferf. Hynny yw, Gwenewch, wrth gwrs, ffurf ar y ferf gwneud, da iawn. Unrhyw ferfau eraill i'w cael yn y darn yma. Da iawn chi. Ambell un yn dweud ymgeisio. Berf neu berfenw yw ymgeisio, tybed? Ie, da iawn Lleici. Ie, berfenw. Da iawn am hynny, ie. Ydy, berfenw yw ymgeisio. Mae yna un arall yn y darn yma. Reit ar ddechrau'r darn. Byddwch. Wrth gwrs mae'n y treiglad. Pan fyddwch. So byddwch, ffurf ar y ferf bod wrth gwrs. Chi, fyddwch chi. A fel soniodd rhywun arall wrth gwrs, Gwenewch a bydd hefyd, bydd onofynol hefyd yn enghraifft o ferf gyda ni. Grêt. Beth am enwau benywaidd unigol?
A tybed os oes gyda chi unrhyw clues neu unrhyw, ch'mod, beth yw eich strategaeth am ffindio enwau benywaidd yn y darn yma? Oes yna unrhyw clues sy'n helpu ni wybod taw enw benywaidd sydd gyda ni? Ie, da iawn. Prifysgol. Gwych. Ydi? Y brifysgol. So sut rydyn ni'n gwybod hynny? Wel, wrth gwrs, oherwydd y fannod o flaen prifysgol. Y brifysgol. Da iawn. Gwych. Unrhyw enwau benywaidd unigol eraill i'w cael yn fan hyn? Tua diwedd y darn. Eich gorau glas i wneud argraff dda. So mae gyda ni treiglad, ie, da iawn. Da iawn chi yn y chat. Argraff dda. So chwiliwch am y cliwiau bach yma. Odi yr fannod yn sbardun o treiglad? Os felly, enw benywaidd. Odi yn sbardun o treiglad gyda ansoddair ar ôl y gair? Odi, felly enw benywaidd unigol. Da iawn, gwych. At yr arddodiad te, unrhyw arddodiad i'w cael yn fan hyn. Eto, croeso chi rannu yn y chat. Mae sawl un dwi'n meddwl. Mae gychwyn gyda am, wrth gwrs yn y llinell gynta. Am le. Unrhyw beth arall i'w gael? Ie, da iawn. I chi baratwy. Ac i wneud, da iawn hefyd, ie, wel, i fod yn fanol gywir, ar gyfer, ynddo fe. Mae ar plus cyfer, wrth gwrs, yn creu arddodiad cyfansawdd. So gyda'i gilydd maen nhw'n creu arddodiad cyfansawdd, ond ie, da iawn, ar gyfer ac i wneud. Ie, da iawn chi, gwych. A ragenwau dibynnol blaen, os na unrhyw ragenwau i'w gael yn fan hyn. O, fi wedi dangos ar ateb yn ddrwg dy fi. Fi wedi clicio ymlaen. Eich gorau glas ynddo fe. Dyna'r enghraifft sydd gyda ni yn fan hyn. Ddrwg dy fi am roi'r ateb cyn rhoi cyfle i chi ateb. Ac idiom, wrth gwrs, gorau glas. Sy'n golygu rhoi good go ar rhywbeth ynddo fe. Rhoi gorau glas i rhywbeth. Da iawn. Gwych. Wel, fel y gwelwch chi, dyma enghraifft o'r math o gwestiwn fydd yn codi yn yr arholiad. So y mwyaf chi'n ymarfer math yma dasg, gore oll ac os byddwch chi'n barod i ateb cwestiwn ar y papur. Da iawn chi. So ni wedi trafod rai o'r prif dermau gramadegol rhaid i chi nabod a canfod mewn darn. Ond beth am gymalau? Wy'n gweld bod hyn yn codi yn y papur arholiad bob blwyddyn dwi'n meddwl, a mae'n amlwg yn rhywbeth pwysig i chi ddysgu ac i nabod mewn brawddeg. Wel pam? A beth yw cymal am hynny? Wel, fel mae'r llun yn ceisio awgrymu i chi yn fan hyn, dyma lle mae dau beth yn dod ynghyd, yn cael ei uno, ynddo fe, uno. Dyna joint yn Saesneg, ynddo fe, joint, lle mae dau esgwrn yn dod at ei gilydd yn yr ystod feddygol yna. Ond yn nhermau gramadegol, beth yn ni'n meddwl gan gymal yw rhan o frawddeg, ynddo fe. Iawn? Rhan o frawddeg yw cymal. A fel arfer, mae i y gymal ferf. So mae gyda chi un ferf i bob cymal. A rydyn ni'n defnyddio'r cymalau yma, fel dwi'n dweud, i uno, mae ddrwg fi'n dim ymuno, uno, mae wastad rhyw wall mewn sleidiau pob pan ydych chi'n cyflwyno fan hyn, i uno dwy frawddeg yma ddrwg dy fi. So pan ni'n uno dwy frawddeg syml, wedyn mae angen cymal, rhyw fath o gymal. Okay? So, yr enghraifft, os mae gyda ni dwy frawddeg fel hyn, clywais i a tarnod llawn. Maen nhw'n mynd i adeiladu llyfrgell newydd. Os rydyn ni am plethu uno ddwy frawddeg yma, wedyn mi eisiau ni cael gwared ar y mae a swopio fe, wrth gwrs, cyfnewid e am bod. Ond wrth gwrs, fel y cofiwch chi siŵr iawn o eich gwersi Cymraeg, mae'n rhaid i ni rhedeg y patrwm yma'n llawn, ynddo fe, ei bod nhw'n.
Nawr falle pan rydych chi'n siarad Cymraeg yn anffurfiol, falle bod chi'n colli'r y ragenw blaen yna, a bod chi'n dweud bo nhw'n, neu bo chi'n, neu bo fi'n yn anffurfiol. Ond pan rydyn ni'n ysgrifennu yn ffurfiol, mae rhaid i ni cadw y ragenw dibynnol blaen yna bob tro. So clywais i ei bo nhw'n mynd, a dyna sut mae ffurfio y cymal enwol yn yr achos yma. Felly, os dadansoddwn ni y frawddeg yn ei chyfanrwydd, mae gyda ni y prif gymal fan hyn, sef clywais i. Hynny yw, mae popeth arall yn y frawddeg yn seiliedig ar y ran yna. Dyna sy'n gyrru y frawddeg os hoffwch chi. A wedyn mae gyda ni yr is-gymal enwol. Hynny yw, fel mae gair is-gymal yn awgrymu, mae'n dibynnu ar clywais i. Hynny yw, dyw e ddim yn gwneud synnwyr heb clywais i. Hynny yw, so chi'n dweud ei bo nhw'n mynd, mae'n swnio'n od ac yn rhyfedd iawn yn dyfe. So mae'n dibynnu ar y prif gymal yma. So dyma, fel o'n i'n dweud, yn enghraifft o gymal enwol. A beth ni'n meddwl gan enwol yw rhywbeth sy'n gallu mynd yn lle enw. So, mae hyn yn gyfateb yn fras iawn i that yn Saesneg. Okay? That. I heard that. Fyddwn ni'n gweud mewn Cymraeg, mewn Saesneg cywir. Okay? A rydyn ni'n gallu ffurfio cymalau enwol mewn sawl ffordd, bod yn mynd i nad yw yn y negyddol, y bydd neu na fydd yn y negyddol, y byddai, na fyddai, ag yn y blaen, ag yn y blaen. Ond dyma sut mae ffurfio y cymal enwol. Ond ogystal â cymalau enwol, wrth gwrs, mae gyda ni rhywbeth o'r enw cymal ansoddeiriol neu cymal pythyrnol, dibynnu beth yw termau eich athrawes neu athro yn ei ffafrio. A sut mae creu y math yma o gymal? Wel, eto, os dechreuwn ni gyda ddwy frawddeg ar wahân, dyma'r dyn. Tan yn llawn. Mae hi'n ei garu fe. Caru pwy? Y dyn. So os ni eisiau uno y ddwy frawddeg, dyma'r dyn, y mae hi'n ei garu fe. Nawr, sylwch chi bod gyda ni treiglan meddwl, ei garu fe, pam fe, fel o'n i'n dweud, acos bod e'n cyfeirio nôl at y dyn yn y prif gymal. Okay? So pan rydyn ni'n cyfeirio nôl at rhywbeth yn y prif gymal, fel arfer mae eisiau ni defnyddio yr ragenw pythyrnol y neu yr. Okay? So prif gymal yn fan hyn, a wedyn yr is-gymal ansoddeiriol neu perthynol yn y fan yma. Ac er mwyn creu hyn, ni'n defnyddio y ragenw perthynol a neu na, sy'n cyfateb yn fras i who yn Saesneg, neu os ni eisiau dweud whose neu whom, cyfleu hynny yn Gymraeg, mae rhaid i ni defnyddio y ragenw perthynol y fel sydd gyda ni yn fan hyn. This is the man whom she loves him. Os ni'n cyfieithu fe yn llythrennol i Saesneg. Okay? So os oes gyda ni whom neu whose, yr, os oes gyda ni yr who, iawn, ond gyda berf gryno a neu na. Iawn? Okay te. So, mae sawl math o gymal, a dyn ni heb wrth gwrs edrych ar cymalau adferfol. Newn ni ganolbwyntio ar y ddau math yna o gymal am y tro, gan dyna sy'n dueddol o godi yn yr arholiad. Beth hoffwn i chi wneud nawr te, fel ail ymarfer y sesiwn yma, yw edrych ar y frawddeg isod yma. Clywodd yr athrawes ei bod y disgybl yn ei garu hi. Mae'n anodd dweud heb rwy'r ateb i chi. Mae dau wall yn y frawddeg. So gan ddefnyddio'r tabl ar y sleid nesa, dwi eisiau chi nodi'r gwallau, y ddau wall, cywirwch nhw, a nodwch eich rheswm dros gywiro. Okay? So na i roi rhyw funud i chi wneud hynny. Okay? So dychmygwch bod gyda chi tabl sy'n dweud gwall, cywiriad, rheswm dros gywiro. Okay? Na i roi rhyw funud i chi feddwl ac i ganfod y gwallau ac i wneud nodyn o pam bod gyda ni gwallau a beth sy'n angen newid. Okay?
Tybed ydy pawb wedi ffindio ddau wall yma. Unrhyw gallu rhoi gynnig ar esbonio, wel, yn gyda ble mae'r ddau wall, a pam bod yn wall, neu pam bod nhw'n gwallau. Beth sydd wedi mynd o'i le yn acos o ddau wall, chi'n meddwl? Byddwch chi'n fodlon rhannu eich syniadau, eich atebion yn y blwch chat, os gwelwch yn dda? Okay. Iawn. So mae rhywun yn y chat yn cynnig. Clywodd yr athrawes fod y disgybl, ie? Fod y disgybl. A'r ail yn ei charu hi, da iawn. Camdreiglo ei garu, ie, da iawn i chi am nodi hynny. Athrawes yn fenywaidd, felly ei charu. Odi, so ni'n cyfeirio nôl at yr athrawes, dim y disgybl, a felly eisiau treiglad gwahanol. Ie, da iawn. Gwych. Greit. So, fel esbonio chi, dy fe? Ei bod y disgybl yn anghywir ac yn ei garu hi ddim yn gwneud synwyr chwaith. So dyma'r esboniadau yn llawnach i chi, ac eto croeso chi dim dwgyd, ond aralleirio yr atebion y resymau yma os daw cwestiwn tebyg ar y papur arholiad. So, ei bod y disgybl, so mae rhaid cael gwared ar ei, ynddo fe. So, clywodd yr athrawes bod. Nawr, acos bod yn wrthrych y ferf gryno, fod y disgybl. Okay? Fod y disgybl, fel nodwyd yn y chat, da iawn am sylwi ar hynny. O'n i'n wyndran bydde rhywun yn sylwi, da iawn. So, bod yn mynd i fod oherwydd gwrthrych y ferf gryno. Clywodd yr athrawes, clywodd hi beth? Clywodd hi fod. So, gwrthrych y ferf gryno. So, nid oes modd defnyddio ragenw dibynnol blaen, megis ei, ac enw priod megis y disgybl yn yr un cymal. Dwi hwnna ddim yn bosib. Felly, rhaid ni cael gwared ar y ragenw ei yn yr acos yna. A fel esboniwyd yn y chat yn dda iawn. So, treiglad anghywir sydd gyda ni yn fan hyn. Acos bod ni'n cyfeirio nôl at yr athrawes, ei charu hi, athrawes yn enw benywaidd, yn enw benywaidd unigol, mae rhaid defnyddio treiglad llais. Yeah. Da iawn chi yn y chat am esbonio hynny. Ac eto, dyma'r math o gwestiwn y byddwch chi'n ei wynebu yn yr arholiad. So, y mwyaf i chi'n wneud o hyn, o dadansoddi gwallau, gorau oll, achos bydd yn help ar gyfer paratoi ar gyfer yr arholiad. Wel, da iawn chi, wy'n ymwybodol iawn o'r amser, a wy'n ymwybodol hefyd, chymod, bod chi wedi cael diwrnod hir yn yr ysgol debyg iawn, felly dwi ddim eisiau eich cadw chi yn rhy hir am y sesiwn yma. A gan bod cymaint gallwn ni trafod mewn sesiwn ymaferol fel hon, bydd penderfynais i wneud oedd cadw'r sesiwn rithiol yma yn fyrrach, ond i creu pecyn o ymaferion ychwanegol i chi wneud yn eich amser eich hun. So bydd ffion neu finne yn rhannu'r pecyn yna, so mae yna rhyw 4 ymarfer ychwanegol dwi wedi rhoi at ei gilydd i chi, sy'n helpu chi ymarfer yr hyn dyn ni wedi trafod heddiw ymhellach. So, newn ni rannu hynny gyda chi ar ôl y sesiwn y prynawn yma. Ond yn ogystal â'r pecyn yna, dwi wedi ei baratoi ar eich cyfer chi, mae gyda ni hefyd ambell awgrym o ran adnoddau pellach i helpu chi ar ben y ffordd i baratoi ar gyfer yr arholiad. Wrth gwrs, fel byddwch chi'n disgwyl efalle gan mod i'n ddarlithydd yn adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe, fi'n bownd o blygio ein adran ni ac ein adnoddau ni. Ond mae gyda ni nifer o adnoddau dan erbyn hyn ar ein gwefan ni sy'n cynnwys dolenni i fideos adolygu ar y fanyleb lefel A, so cynnwys y lefel A,
hynny yw y blwyddyn 12 a 13. Fideos adolygu gramadeg, sydd wedi ei seilio ar y cwrs sydd gyda ni yn y brifysgol, ond mae'n y gwerth iddyn nhw yn eich acos chi, rheini ohonych chi sy'n astudio y papur yma. Mae'n y sleidio PowerPoint, mae'n y taflenau ychwanegol, mae'n lot mwy o bethau i'w gael. Dwi'n awgrymu yn gryf bod chi'n mynd draw at ein gwefan a eto gallwn ni rannu'r y ddolen gyda chi ar ôl y sesiwn yma. Mae gyda ni hefyd lawnlyfr meistrioli'r Gymraeg gan yr athro Tudur Hallam, a mae hynny ar gael yn rhad ac am ddim trwy y porth gan y Coleg Cymraeg. Eto nifer fawr o ymarferion ymarferol sydd ddim yn ffocysu o reidrwydd ar gywirdeb iaith, ond mae yna uned sy'n ffocysu ar dreigladau a ramadeg yn benodol, a falle bydda hynny o fydd i chi. Mae yna fideos gloywi iaith hefyd, maen nhw'n dda iawn, mae rhaid i fi gyfadde ar y porth, so eto ewch draw i weld beth sydd gan y Coleg Cymraeg i'w cynnig ar hyn. Un arall sydd ddim efallai yn gyfarwydd i bawb, ond dwi'n ffeindio yn handi iawn wrth ddysgu gramadeg, yw yr adnoddau'r canllawiau benodol, canllawiau Ask Dr Gramadeg, canllawiau dwyieithog sydd wedi cael eu paratoi gan gyn cydweithiwr yn Prifysgol Abertawe, Mark Stonelake, a mae hynny ar parallel.cymru. Dwi'n awgrymu yn gryf bod chi'n edrych i weld ar y drosfor sydd draw yn fanna. A cofiwch hefyd, does dim rhaid i chi, chybod, dysgu gramadeg yn ffurfiol trwy'r amser. Mae'n y ffurf mwy, chybod, hwyliol efallai o ddysgu gramadeg fel dilyn grwpiau Facebook, megis Gramadeg y Gymraeg, mae'n y trafodaethau difyr yn digwydd yn y fan yno, a hefyd cyfrifon trydar fel Cymraeg, at Cymraeg Dr Cymraeg yn postio yn gyson iawn ac yn tynnu sylw at pethau diddorol iawn yn enwedig o ran Gramadeg y Gymraeg. Felly, dyna ni am heddi gyfeillion. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod i'r sesiwn fer yma, ond fel o'n i'n gweud, mae gyda ni y pecyn o ymarferion ychwanegol. Byddwn ni'n anfon rheini atoch chi ar ôl y sesiwn. Beth dwi'n awgrymu, dwi ddim wedi cynnwys yr atebion yn y daflen yma, ond os ych chi eisiau rhoi cynnig ar cwestiynau ar yr ymarferion yn y pecyn yna, mae croeso mawr i chi anfon y gwaith ata fi yn bersonol, a dyma yn gyfeiriad e-bost i ar waelod y sleid yma a.e.lovell@abertawe.ac.uk. Croeso mawr i chi anfon y gwaith ata i, byddwn ni'n falch iawn o roi adborth a helpu chi gloywi eich sgiliau